Ajá. Lo estamos desarmando. Tienes que ver los otros shorts. Aquí estamos. Muy bien. Ajá. Ay, esto se desarma facilito. Si tenemos un talento, ¿lo podemos hacer? Sí, sí, usted mismo, la misma persona. De hecho, cuando son de estas marcas LP, Main, Toca, estos son bongos de trabajos duros, de trabajar todo el día, pero son profesionales, vienen hechos justamente para ser desarmados todo la misma persona con la mano. En caso de mitad de concierto que tenga un problema, lo desarman rápido, cambian un cuero, todo manualmente.